billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selâm aleykum, ürmetli cemaat. Allah Teala bizlerge ömür, sağlıq, sağlıq, sıhhat, afiyet verdi de, bizler bugün gene mubarek künde, cuma saatinde, cuma namazı saatinde camide toplandıq. Elbette ki, Allahnıñ emridir, ezan oqulğanı vaqıt aman bütün alış-verişlerimizni, bütün işlerimizni taşlap, Allahnı añmağa, Peyğamberimizge salâvat ketirmeye, dua etmeye, namaz qılmaya, zikir etmeye çapıñız, dep buyura Allah Teala Quran-ı Kerimde, Cuma suresinde. Elbette ki, bizler de özümizni musulman sayğanımız içün bu emirge boysunamız, Semi'na ve ata'na dep aytamız, yani eşittik ve iman ettik, boysundıq. Elbette ki, bu künlerge yetişip olamağan din qardaşlarımız da vardır, Allah hepsini rahmet etsin, yatqan yerleri cennet olsun, cennet bağçaları olsun. Elbette ki, eninde soñunda epimizniñ varacağı yer o yerdir, ölümden kimse qaçıp olamağandır. Allah Teala Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, Küllü nefsin zaiqatul mevt, yani er bir canlı ölümni tadacaqtır. Ölümniñ ne olğanını epimiz tadacaqmız. Nasıl ki bir almanı ağzımıznen tişlep, tişlerimiznen tişlep, işte, tatlımı, acımı, ekşimi, güzelmi, degilmi dep tatqanımız kibi, ölüm vaqtı, saatı kelgeni vaqıt da bizler de onı tadacaqmız. İşte, ümüt etemiz ki, Allah Teala Bizim canımıznı alğanı vaqıt canımız qolayca çıqar ve qabirde sorulacaq suallerge qolayca cevap berip olacaqmız, inşalla. Onı da, elbette ki, bizler nege bağlamamız kerek? İnsan ömrü boyunca Qurannı oquğan olsa, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ömrüni, onıñ hayatını, onıñ yaşayışını oquyıp, özüniñ de ömrüni, ayatını oña köre tertip, nizam etken olsa, o vaqıt esap-kitabı qolay olur. Yani, Allah Taalânıñ begengen qulları arasında olurmız. Quran-ı Kerimge, Peyğamberimizniñ sünnetine köre öz ayatımıznı tertip-nizam etsek. Elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aqqında mevzumız bugün, çünki bilesiñiz, qısmet olsa, bazar künü, bazarnı bazarertesine bağlağan gece, Mevlüt gecesi, Mevlüt gecesi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyağa kelgendir, doğğandır. Bizler de, elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni añamız, oña salâvatlar ketiremiz. Bu mevzuda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde nasıl buyura, Oña Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü saabelerine soray, dey ki, Siz eñ qızğanç, eñ saran, eñ qıtmır adam kim olğanını bilesiñizmi? dep soray. Saabeler de deyler ki, Allah Rasulü daa güzel bilir, dep buyuralar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dey ki, Menim adım añılğanı vaqıt maña salâvat ketirmegen, yani menim içün dua etmegen, salâtu selâm ketirmegen insan eñ saran, eñ qıtmır, eñ qızğanç adamdır, dep buyurğandır. Elbette ki, bizler qızğançlar arasında olmayıq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ adı añılğanı vaqıt, Oña dualar eteyik, salâvat ketireyik. Çünki, elbette ki, o, bizler içün eñ güzel örnek. Bunı Allah Taalâ bizlerge Quran-ı Kerimde özü bildire. Dey ki, ahiretke, Allahqa ve ahır kününe inanğan insanlar içün. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde eñ güzel misal, eñ güzel örnek var, dep buyura. Elbette ki, bizler de bu mevzumıznı şu mevlütnen alâqalı, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğuvı, bilesiñiz, Rebiü'l-evvel ayınıñ on birinden on ekige bağlağan gece, o da, yani milâdiy taqvimge köre on ekini on üçke bağlağan gece, yani on ekiden, on ekinci yanvardan on üçünci yanvarğa, yani bazardan bazartesiye keçken gece Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyağa kelgendir. Elbette ki, alimler ve bizler de şuna işanmaq kerekmiz ki, şunı bilmek kerekmiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğdı ve bunnen beraber insanlıq da doğdı. Ne içün öyle aytamız? Yani insanlıq yoq edimi ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi de yañıdan doğdı? Amma O, bu meseleni añlamaq içün bizler biraz tarihke de baqmamız kerek, tarihqa. İslam tarihini açqanımız vaqıt, daa İslam kelmezden evel, elbette ki, Arap yarımadasında insanlar yaşay edi, araplar yaşay edi, bedeviyler yaşay edi. Özlerine köre bir tertip-nizam bar edi. Amma şunı aytmaq kerekmiz ki, oğa cailiye devri dep aytıla, qaranlıq devir dep aytıla. O vaqıtlar bile insanlar seyaat, yani yolculıq yapacağı vaqıt bu yarım adanı, Arap yarımadasından keçmeycek şekilde aylanıp keçe ekenler. Ne içün öyle? Meselâ, yani bizler bir misal ketirecek olsaq, işte, bir soqaqta ketkenimiz vaqıt bir köremiz, bir insan toplulığı bar, üç, dört, beş adam tura ve İç insanğa yaraşqan bir işler yapmaylar. Yani küfür eteler, söveler, ellerinde işte içkicikler, başqa şeyler. Yani deysiñ ki, bulardan uzaqça keçeyim da, maña bir şey tiymesinler, maña laf aytmasınlar, maña ilişmesinler. Ya da, işte, bir şeerniñ bir maallesi olur, işte, ne bileyim, er kes, elbette ki, öyle degildir, çingenelerniñ arasında da güzel adamlar vardır, amma umumiy olaraq, işte, insanlar böyle bir adamlardan uzaqça keçmege istey. Ne içün? Çünki fitne-fesat olacaq, saña ilişecekler, saat qaç diyecek, sigaretim bar diyecekmi, ateşiñ barmı diyecekmi, yani saña ilişecek, ondan soñ parañ barmı, ver borcqa, başqa şeyler, sen öz başınasıñ, amma olar bir sürü adam ve saña zarar ketire bilir. Ve onıñ içün insan böyle şeylerden uzaq tura. Yani maña bir şey olmaz, Allah meni qorçalar dep ortalarından keçmeysiñ. Yani özüni de qorçalaysıñ. Nasıl ki, Allah Teala Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyura, Deveni bağla, ondan soñ Allahqa işan, Allahqa tapşır. Yani maşinanen meselâ yüremiz, maşinanı qapatamız, ondan soñ Allağa emanet etemiz. Yoqsam, camlarını indirip, o, Allah qorçalar, bir şey olmaz dep bıraqıp ketmeymiz. Onıñ içün, yani o vaqıtlarda, cailiye devri vaqtında, Çoqu kervanlar Mekkeni, Medineni aylanıp keçe ediler, çünki anda fitne-fesat bar edi. Küçlü olğan zayıf olğannı eze edi. Parası olğan parasız olğannıñ üstüne geze edi. Qadınların bir mal kibi, meselâ, bir insan, işte, bir. Bir şeyni begene, dey ki, A, seniñ eliñdeki kitap ne güzel kitap, sen o kitapnı maña ver, men saña mınavı qadınnı bereyim. Yani qadınlar bir mal kibi satıla edi. İç bir qıymeti yoq edi. Böyle bir qaranlıq devirde, bir daa bu qaranlığın, qaranlıq devirniñ bir daa da şeyi bar, Yani öz balalarını, öz evlâtlarını bazı adamlar, işte, belli bir sebepler, yani sebeplerin. Bir danesi şöyledir, işte, bu qız bala, işte, mende oğlan doğmadı, dep, öyle bir utanma duyğusı bar edi. Elbette ki, bu güzel bir şey degildir, iç de güzel, çirkin bir şeydir, evlâtlar arasında ayırım yapmağa kerek yoq. Qız balanıñ yeri başqa, erkek balanıñ yeri başqa. Ekisi de evlâttır, ekisi de emanettir. Amma cemiyet öyle bir vaziyetke kelgen ki, qız balası doğğanı vaqıt bir erkekte yüzüni ekşitip, er kesten saqlanıp, utanıp, sankim o bala degil de, o evlât degil de, o emanet degil de, sankim işte bir köpegiñ balası, mışığıñ balası kibi bir vaziyette edi. Ve barıp da bazıları öz evlâtlarını, qız balalarını emcemizge ketemiz dep, tiri-tiri yer tübüne, yani köme ediler. Bunı Hazreti Ömer, radiyallahu anh, añlata, dey ki, Eki şey bardır ki, men birisini hatırlağanım, aqlıma ketirgenim vaqıt ağlayım, dey, birisini ketirgenim vaqıt da çoq küleyim. Oğa soraylar, nedir o? İşte, çoq külgenim şudur ki, bizler, dey, o vaqıtlar elvadan putlar yapa edik, statuyetkalar yapa edik ve olarğa ibadet ete edik. Çünki olar da evlerinde onı körgenler. Quş yuvasında, bir quş yuvasında körgenini yapa. İşte, olar da etrafta, yani bilesiñiz, Mekkede o vaqıtlar Kâbeniñ etrafında, Kâbeniñ içinde 360 dane put bar ve oğa ibadet eteler. İşte, Hazreti Ömer de dey ki, men, bizler, dey, balalığımızda o elvadan putlar yapıp da olarğa ibadet ete edik. Ve ne vaqıt aşqazanımız aç qalsa, aç olsaq, Açlıq issetsek, biz o elvanı aşaydıq. İşte, bu aqlıma kelgeni vaqıt men külem, dey. Yani, ibadet etkenimiz şeyni ondan soñ aşaymız. Amma ağlağanım vaqıt da men de, dey, aqlıma ketirgenim şey şudur ki, öz evlâdımnı, öz balamnı Utanıp, sıqılıp, yani insanlar, işte, oğlan tapalmadıñ, oğlan yapıp olamaysıñ, sen nasıl erkeksiñ, öyle bir çirkin şeylernen, yani insanların arasında böyle bir fitne-fesat var edi. Böyle bir sebeplerden dolayı öz balamnı, öz qız balamnı barıp kömdüm, dep buyura. Onıñ içün ağlayım, dep buyura. Bir de bunıñ sebepleri de, yani qız balalarını kömmekniñ başqa bir tarafları da bar edi, insanlar keçim sıqıntısı, yani dey ki, e, apay, biz bu qadar balanı nasıl aşatacaqmız, nasıl qısmet tapacaqmız, işte, oğlan balalar qalsın, Olarnıñ küçü, quveti güzeldir, amma qız balasını barıp kömeyik. Yani qısmetimiz yoq, keçim sıqıntısı qıyın, ötmek tapalmaymız dep, böylece öz evlâtlarını köme ediler. Elbette ki, bu vaziyet bugünlerde de bir değişik bir formada devam etmekte. Çünki bazı Aileler öz balalarını aldıra, öyle degilmi? Nasıl baqacaqmız, ne kiyindirecekmiz degen dayın. Amma şunı bilmek kerekmiz ki, Allah Teala er bir insan doğğanı vaqıt öz qısmetinen kele. Er keske Allah Teala öz qısmetini bere. Ve başqa bir sebep de bar edi, qız balalarını kömmeleriniñ sebebi, İşte, bugünlerden de misal ketirsek, meselâ, bir qız bala oğlan balanıñ evine kelgeni vaqıt yanında, işte, urbadır, çanaqtır, ne bileyim, spalnıy garniturdır, öyle şeylerni ketire. Yani evden alıp, erkeğin evine köçip kele. İşte, o yerdeki mantıq da, o yerdeki fikir de öyle. Menim qızım olacaq da, büyük olğanı vaqıt evlendirmek kerek olacaq ve, işte, menim begengenim o şkaf, o taburetka, o çanaq, o çömlek, men onnen berip yibermek keregim. Yani menim malım çıqacaq dep, mende mal eksilecek dep, öyle bir şeynen qarşılaşmayım dep, yani oğlan bala qalsın, Andan kelecek qız, oğa alacağımız qız, İşte, urbasınen, başqa şeylerinen kelecektir, bir şey eksilmeycek, çoqlaşacaq. Amma qız çıqarğanıñ vaqıt senden bir şeyler çıqacaq dep, böyle bir fikirlernen öz qız balalarını köme ediler. Yani böyle bir qaranlıq bir devir edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kele Ve onıñ içün alimler ve bütün dünya Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğuvınen insanlıq da doğdı, dep buyura. İnsanlıq da ortağa çıqtı. Yani insan artıq bir eli, qolu, ayağı, kemikleri, eti olğan bir mahlüqat, yaratıq degil. Bir insandır. Oğa baqsañ, köpegin da, mışığın da, sığırın da, diğer ayvanların da ayağı da, qolu da, közü de, qulağı da, yüregi de, başqa organları da bar. O, o da etten, kemikten. Amma bir insannı ve ayvannı ayırğan şeyler nelerdir? İnsannıñ aqlınıñ çalışması. İnsannıñ öz Allahnı, öz Tañrısını, öz ibadet edecek ilâhını tapması, aqlı-fikri olması, neniñ yahşı, neniñ yaman olğanını ayırt edebilme fikrine saip olması. Böyle bir ayırım bar. Elbette ki, bizler böyle bir qandillerni, Mevlüt qandili olsun, işte Mirac qandili, diğer qandillerni, Beraat gecesi qandili, meselâ, bunlarnı, elbette ki, bizler farzdır, vaciptir demeymiz. Bu güzel bir adetlerden. Yani, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni añamız, oğa salâvatlar ketiremiz, oğa dualar etemiz, özümiz, qorantamız, bütün musulman alemi içün, Qırım musulmanları içün dua etip, yani bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğuv kününi añmaqnen bizler öz imanımıznı gene tazeleymiz. Yañıttan, meselâ, nasıl ki bir evde kütüphane vardır, bir sürü kitap vardır. Bir vaqıtlar pekim oquğansızdır onı, amma artıq tozlanıp otura. Yani o tura, o bilgi de siziñ aqlıñızda var, amma vaqtı-saatı kelgeni vaqıt, bazı vaqıtlar o kitaplarnı açamız ve baqamız, a, bu şey var eken, bunı da bile edim. Bunı da oquğan edim, dep hatırlaymız. Ve böylece bizler de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni añıp, öz imanımıznı, öz imanımıznı böylece tazelemiş olamız. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğuv kününi Tebriklemeklen, añmaqnen, böylece bizler öz-özümizni, imanımıznı tazelegen olamız. Elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insannıñ ehseni takvim, yani eñ güzel şekilde yaratılmasınıñ bir numunesidir. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü terbiyesi aqqında ne buyura? Dey ki, Meni Rabbim terbiye etti ve terbiyemni ne güzel yaptı. Yani, Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Yani, bu mevzuda da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana-babalarğa seslenip dey ki, bir ana-baba öz balasına qız, erkek ayırmay, ekisine de güzel terbiyeden daa güzel bir miras bıraqmağandır. Şimdi, meselâ, bir misal ketireyik, bir insan, meselâ, men, menim, işte, soñ model bir maşinam olsa, yalı boyunda villalarım olsa, işte, Biñ gektar toprağım olsa, fabrikalarım, zavodlarım, başqa şeylerim, yani dünyanıñ eñ zengin balası olsam, yani babamdan qalğan bir miras olsa, dünyanıñ eñ zengin bir adamı, balası olsam, zengin adamıñ balası olsam, amma Ne bir selâmnı, ne bir kelâmnı, ne bir yol bermekni, ne bir yer bermekni, ne qartını, ne yaşını, ne bir el öpmekni, ne bir külümsemekni, ne bir yardım etmekni bilmesem, bu qadar şeyniñ, o topraqların, o maşinaların, o evlerin, o zavod-fabrikaların bir qıymeti barmı? Ya, o qadar şeyiñ var da, amma insanlığıñ yoq, diyecekler. Belki, yüzüme aytıp olamaycaqlar, çünki taqatım, küçüm, param var. Amma şunı da bilmek kerektir ki, bu da keçicidir. Bir zelzele olur, bir yanğın olur, bir afat olur, fuqare olıp qalırsıñız. Nasıl ki, meselâ, İstanbulda 99 senesinde bir deprem İstanbulda olğan edi, bugün zengin olğan insanlar yarın fuqare olıp qaldı. Bir kümeslerde yaşama mecburiyetinde qaldılar. Yani onıñ içün menim param vardır, menim taqatım vardır, menim tanışlarım var dep olarğa işanmamaq kerektir. Er vaqıt özümizniñ qul olğanımıznı ve er bir amelimiz, er bir sözümiz, er bir işimiz içün Allah Taalâ ögünde cevapkâr olacağımıznı unutmamaq kerekmiz. Onıñ içün Allah Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Allahqa ve ahiret kününe inanğan insanlar içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde eñ güzel misal bar, dep buyura. Elbette ki, bizler eñ güzel misal deymiz de, nasıl bir misal de? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni tanımasaq, oqumasaq, bilmesek, Bizlerge başqa şeylerni aşılaycaqlar. Men fikirni şo tarafqa ketirmek isteyim, epiñiz körgensiñizdir, ATR telekanalında da, başqa haber vasıtalarında da köstereler, bu yedi yanvar künü Fontanı qasabasında bazı balaçıqlarnı işte İsa peyğamberniñ doğuvı dep, öyle bayramlaşmadır, ediyeleşmedir, öyle yerlerge alıp barılğan. Men, evvelâ, qabaatnıñ özümizde olğanını da aytmaq isteyim. Çünki niçün o yerge kettiler? Demek ki, biz öz Peyğamberimizni o ana-babalarğa, o evlâtlarğa daa güzel tanıtıp olamadıq. Yani, başlarında, aqıllarında bir boşluq bar ki, onı bir şeynen toldurmaq kerek. Sen musulmanlıqnen, güzel tabiatnen, İslâmnen, Peyğamberge sevginen, mevlütnen, dualarnen, tesbihatnen, bunlarnen toldurmasañ, elbette ki, tolduracaq adam er vaqıt vardır. Ve elbette ki, bir ana-baba ucuz bir fiyatqa da öz ruhunı, öz imanını satmamaq kerektir. Yani anda bir bahşış bere ekenler, ne bileyim, bir-eki dane mandarin, bir-eki apelsin, bir-eki kitap, bir-eki qalem, defter bererler dep, öz balasını, yani özüniñ kârı içün öz balasını sata. Özüniñ de ruhunı, özüniñ imanını sata. Ucuz bir fiyat içün. Ucuz bir fiyat deyim, onıñ, yani, elbette ki, bizim içün İsa peyğamberniñ doğması da bir güzel bir haberdir. Yani bizler peyğamberler arasında bir ayırım yapmaymız. Nasıl ki biz Amener-Rasulü oquğanımız vaqıtta, Lâ nuferriqu beyne ahadim min rusulih, yani iç bir peyğamber arasında biz ayırım yapmaymız. Hazreti Musa da peyğamberimiz, oğa işanğanımız peyğamber, Hazreti İsa da peyğamberdir, Hazreti Adem de peyğamberdir, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de peyğamberdir. Episi peyğamber. Amma, elbette ki, biz ümmeti Muhammedmiz, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ümmetimiz. Evvelâ özümizniñ Peyğamberimizni tanıyıq ki, ondan soñ başqasına baqayıq. Yani, bizler öz bağçamıznı, öz evimizni tertip-nizam etmezden evvel başqa evge yardımğa ya da, işte, baqayıq, köreyik, nasıldır, dep ketmeye aqqımız yoq. Evvelâ öz evimizni tertip-nizam etecekmiz. Peyğamberimizni ögrenecekmiz. Meselâ, men o ana-babalarğa sormaq ister edim, yani yedinci yanvarda Hazreti İsa peyğamber dünyağa kelgendir de, bizim peyğamberimizin ne vaqıt dünyağa kelgenini er kes bilemi? Er kes öz-özüne onı soramaq kerek. Men de öz-özüme sorayım. Men de bazı vaqıtlar, işte, taqvimge baqam. Yani er kes öz-özüni bir esap-kitapqa çekmek kerektir. Biz Peyğamberimizni ne qadar tanıymız, onı ne qadar sevemiz? İnsan bilmegen, tanımağan şeyge duşmandır. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim duşmanımız degildir. Bizim duşmanımız nefsimiz ve şeytandır. Peyğamberimizni tanısaq, o vaqıt sevmeye başlarıq. Tanımasaq, bilmesek, iç bir sevgi bağı ortada olmaz. Elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ve sellemniñ bir peyğamberlikten evvel olğan bir ayatı vardır, peyğamberlikten soñra olğan bir ayatı vardır. Elbette ki, biz onıñ ayatına baqacaq olsaq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bilesiñiz, 40 yaşında peyğamberlik vazifesi oña berildi. 40 yaşına qadar bizler dayın yaş da oldı, boydaq da oldı, deliqanlı da oldı, alış-verişnen de oğraştı, başqa şeylernen de oğraştı, yani bizim kibi bir ayat sürdi. Bu mevzuda bir şair dey ki, Muhammed beşerun ve lâ kel beşer, huvel yaqutu beynel hacer. Yani, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim kibi bir insandır. Yani, eli, qolu, ayağı, közü, aqlı, fikri, külmesi, ağlaması, bu kibi duyğuları var edi. Amma er kesdayın sıradan bir adam degil edi. Saylavlı, Allah Teala tarafından saylanğan bir insan edi. Huvel yaqutu beynel hacer, dep aytıla bu Bu şair böyle buyura, dey ki, meselâ, bizler açsaq, baqsaq, işte, taştır. Taşıñ çeşit türlüsi vardır, degilmi? Yani çaqıl taşı var, büyük bir taş var, deñiz taşı var, işte, yaqut da bir taştır, almaz da bir taştır, çeşit türlü taşlar vardır. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu taşlar arasında yaqut edi. Yani onıñ qıymeti bam-başqa edi. Ve, elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına qadar öz, o öz-özüne öyle bir laqap taqmağandır. İnsanlar tarafından oğa Muhammedül Emin dep aytılğandır. Yani işançlı peyğamber. İşançlı bir insan. Öz, öz ayatımızdan da bir misal ketireyik. Meselâ, bizler bir cemaat içine, bir cemiyet içine kirgenimiz vaqıt, bizlerge, O, hoş keldiñ, otur, saña bir piyala çay dep qoyalarmı? Yoqsa, Susuñız, a o keleyatır, kerekmey onıñ yanında laf etmeye, şimdi anda-mında lafımıznı alıp ketecek dep aytalarmı? Bizlerge işanalarmı? Bizlerge güvenelermi? Yoqsa, tez çaraq yanımızdan uzaqlaşsa da, raat-raat otursaq, dep buyuralarmı? İşte, biz kelgenimiz vaqıt er şey saqlanamı? Bu kene bir qalemni, bir yapraqnı ondurır, alıp keter, qıyış turğan bir şeyni ondurıp keter. Bunıñ böyle bir adeti var, dep buyuracaqlarmı? Yoqsa, Varını-yoğunı ögümizde qoyacaqlar. İşte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cemiyetke, bir cemaatqa qoşulğanı vaqıt, O, ne güzel, şereflendirdiñ, pek güzel oldı seniñ seniñ kelgeniñ, dep öyle buyurğanlar. Bizler de epimiz özümiz içün ondan misal almaq kerekmiz. Yani bizler bir cemaatqa kelgenimiz vaqıt, insanlar bizden uzaqlaşamı, yoqsa bizim Lafımıznı diñlemege, bizim fikrimiznen fikirleşmege, biznen bir yerde oturmağa, bizlerden, bizlernen bir çanaqtan aşamağa isteylermi, yoqsa istemeylermi? İşte, cemaat seniñ nasıl olğanını köstere. Sen nasıl qıymetke saip olğanını köstere. Ve, elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin degen lağapnı taqqanlar oğa. Yani işançlı, güvenirli, oğa bir şey emanet etse, emanetlikke hıyanetlik etmey. Söz bergeni vaqıt sözüni tuta ve iç bir vaqıt yalan laf etmey, dep buyurıla. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tabiatı, ahlâqı aqqında Hazreti Ayşe anamızğa da soraylar. Deyler ki, onıñ tabiatı, onıñ ahlâqı nasıl edi, dep buyuralar. Ve Hazreti Ayşe anamız dey ki, ya siz Quran oqumaysızmı? Onıñ ayatı Quran-ı Kerimdir. Yani Quran-ı Kerim bir kitap ise, Allah tarafından yiberilgen bir kitap ise, eki qapı var, yapraqları var, 600 sayfası var, 6666 dane ayeti var. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Qurannıñ canlı bir şekili edi. Quran-ı Kerimde ne var ise, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tabiatında, ahlâqında onlar körüne edi. Biz Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ögrendik, bir qardaşımızğa külmekniñ sadaqa, sevap olğanını ondan ögrendik. Elbette ki, biz hadis kitaplarınıñ sayfalarını çevirmesek, baqmasaq, oqumasaq, qıdırmasaq, bunı bilip olamaymız. Bilmeycekmiz. Bir taşnı, yolda turğan bir taşnı alıp çetke taşlamaq, yani insanlarğa zarar bergen bir şeyni yol çetine atmaq, bunıñ bir sadaqa olğanını, savabınıñ bar olğanını bilgenimizni bizlerge bunı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ögretti. Elbette ki, insanlarnen munasebet pek müim bir şeydir. Allah Teala bizlerni bir cemiyet içerisinde yarattı. İstese edi, bizlerni epimizni ayrı-ayrı yerlerde yaratır edi. Meni dünyada, başqasını Marsta, başqasını Yupiterde, başqasını biñ türlü yıldız var, biñ türlü memleket var. Yani er kesni ayrı-ayrı bir yerde, işte bu seniñ yeriñ dep, kimsenen munasebet qurdurmaz edi. Amma bizni bir cemiyet olaraq yarattı. Ve cemiyet içerisinde müim olğan güzel munasebet. İnsanlar seni soñ yolculıqqa ozğarğanı vaqıt, saña pek yahşı adam edi degeni vaqıt bir avtomatiçeskiy söz olaraq aytamı, yoqsa kerçekten göñlünden bunı aytamı? Nice bileydiñiz mevtanı degen imam efendi degeni vaqıt pek yahşı adam edi, pek yahşı adam edi dep bu insanlar aytqanı vaqıt bunı kerçekten qalbinden buğa işanıp bunı bilip aytamı, yoqsa işte öyle demek kerek de pek de yahşı adam degil edi, yani içinden o şeylermi keçe? Bunlar pek müim şeylerdir. Allah Teala, elbette ki, yapqan, etken işlerimiz, söylegen laflarımızdan epsinden bizlerni esap, kitap etecektir, esapqa çekecektir. Meselâ, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ torunlarınen, Asan, Üseinnen munasebette, munasebetine baqacaq olsaq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz qılğanı vaqıt, bazı vaqıtlar Asan, bazı vaqıtlar Üsein üstüne mine ediler. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olarnıñ, işte, o oynağan şeklini bozmamaq içün secdede qalır edi, turmaz edi. Yani, meselâ, bazılarımız, Apay, şu balalarğa baq, bir tınç namaz qılayım, dep bağırıp çağırmağandır. Ket, namaz qılam, demegendir. O balalarğa sevgi, sayğı, ürmetni balalığından, beşiginden ögretken. Kene de hatırlatıp keçeyim, vaazımnıñ başında da aytıp keçtim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğuv künü, Mevlüd gecesi yaqınlaşıp kele. Qısmet olsa, on ekinci yanvarni on üçünci yanvarğa bağlağan gece, yani on birinci, on ekinci Rebiül-evvel gecesinde, bu bazarnı bazartesiye bağlağan gece Mevlüd gecesidir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ dünyağa kelüv, kelüv künüdir. Elbette ki, bu künümiz de başqa künlerge oşamasın, yani sıradan bir kün olaraq qalmasın. O vaqıt, elbette ki, Peyğamberimizge ketirgenimiz salâvatlardan daa çoq ketireyik. Namazımıznı qılsaq, daa nafile namazlar qılayıq. Quran oquy isek, daa bir-eki sayfa ziyadece oquyayıq. Yani o künümiz sıradan bir kün olaraq olmasın, Peyğamberimizniñ. Doğğanını öz qoranta efratlarına da añlatayıq, yani öz balalarımızğa, apaylarımızğa, apayımızğa, yaqınlarımızğa añlatayıq, böylece bir Mevlüt gecesi olğanını em ev halqı, em balalarımız añlasın ki, gene tekrarlayım, bir quş yuvasında körgenini yapa, yani öskeni vaqıt o balalar Alla, babamız bizlerge bunları, bunları ögretken edi dep, elbette ki, bu da bizim savap qazanğanımız, savap qazanacağımızğa ve ahır künü vaqtında da bizlerge güzel şeyler çıqacağınıñ bir işaretidir. Elbette ki, Allah Teala epimizni Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ o güzel ahlâqınen ahlâqlanmağa nasip etsin ve soñ nefesimizde buyurıñız, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep, şu fani dünyağa közlerimizni yummağa epimizge nasip etsin. Allahümme salli alâ seyyidina ve nebiyyina Muhammed.